Kardom Nilimonjirong Pipi Pinibirta Arjuponitha KSA Hauraga Regional Committee atumpen Tokmoka Forest IB along Perangkiamai Ingnipon Bangso Perangkiamai kang nilake kedamtang preni phainer kep arni Karbi Anglong Autonomous Council pen kapak langpon Health and Family Welfare Department along Voreng ang hoi kado kawi pen 36 ang hoi dopu paklangpon lu Bangso ang hoi ke jogdunji atum 1952 lapen aprang Karbi Anglong ke do atum nangji lapen ang thek abang ke ARO Karbi Anglong Autonomous Council pen domicile certificate paklang nang jila pen ST Hill satum ke domicile certificate alar tribe certificate paklang pon nang jipusi pangdak pon bonda bangso paklang edaphi non Karbi Anglong Autonomous Council atum JN thu det mate cancel det aputhak je don dunde po alama puthaksi la bangso pherangke mai ke phapon Karbiyo chale asong pen isi emangungi me arjun tum du golap thela pana lawo akai khonsin nongpi nangli kumane lopen tangka kichuen ke doko ajok tong labang soy advertisement angko video nangko ma mate nangli tum mapha Karbi Anglong Autonomous Council along nang pa doprong kenali tum jakong dulu kuma kalini kala lang tempak lem pulo kali tu nang lang doprong na kuma lasila solong pulo tani tu Karbiyo chali aso maro bari junior kumuti pen nangke nangli pham non so na tha ke tempak ke tem pulo ke ini tu ke kitia tan diaun la pera sol tempak lem pul bom la pulo tante nangli IM a bukan cisun beg nei la pen IM long ke donangi a otawe lasi nangli kupia the sipini la bangso job advertisement pidat pe napi nali jibit donang selo na mate nali kumane no tangka access ke andar ke doko pe na job to nali dijipin ne company la bangso job advertisement na jibit donang kokma mate kupia thelo la prapjin banam tu Karbi Anglong Autonomous Council ong chimbai prapjin nali tu Karbi lo chale asong apha prapjin bele tu ha la bangso lamboi nang pithai nai jom sunang itu lobang soy advertisement ki pita teng bajom sikem ke damde plotarte nitu ka angde complex tame instang rap pen chesom ponang koku Karbi Anglong aro umane ko niya song atum Karbi Anglong Autonomous Council health and family welfare department along neberon to bepa kapajit tam betong labang sos asai mate la so job advertisement ko civil code jak maputa ni Karbi Anglong Autonomous Council IM ate hai council ro ki bangste me arjupon antung lalok arjupon ko ilo lasi nagi prajin ke labang so job advertisement kapong to ni ko ko nani prajin ta bar lampa sige ko kumani ke anak nani pak pasani ko no Dong muka pen bai song terang Karbi Anglong News Mokhim rong kimi arong along football kapathu angdun kiti kibipon Nijang Karbi Anglong Mokhim rong kimi arong along Mokhim rong kimi sport committee atum chepatir piponsi kechengsi karlitang rongpam teron amen pen angdun kiti pathupon Karlitang rongpam teron amen pen niphai ingkoi arni Mokhim rong kimi pathu aklamalong angdun kiti kapathupon along aluhi sarpo aman pen Detilal Hasnu board chairman Karbi Anglong Autonomous Council IC veterinary lapen chophapon aluhi aman pen longki ronghang president Menmiji Sports Association lapen aluhi sarpo aman pen miji kro social worker Sonjoy Timung assistant secretary Menmiji Sports Association lapen Mokhim rong kimi arong asar lapen kaprek kethe kidingatum chetong dun laso angdun kiti ke pathu ponalong kachepate ponlake Karbi Riso Nimso Club mena rong lapen kangthir club kro arong atumsi chepate ponlu bangso ka pathualong half time mate kesang angdeng anke Karbi Riso Nimso Club mena rong atum golke thomlapen kangthir club atum golisi an chipi ponlu lapen second half mate Kejut apor angdeng ahun an puthot Karbi Riso Nimso Club atum puthot gol isi lapen kangther club atum gol hini an chetu dun unchot lo lapen lasto kapat hualong gol isi pen Karbi Riso Nimso Club atum chepahai pondet lo lasto kapat hualong kapathu kemenai anong e bangke Karbi Riso Nimso Club pen kepathua bangphu khonsing rong pisi chepalong ponlo dongka mukam pen jitul ronghang Karbi Anglong News
Prenifai inquiry arnikang sampor 5 liapor malompen lakhakre phomohamaya constituency BJP Mondol Committee atum methangasai hemalong pherangke amai kangnipon bangso pherangke amai kangnipon lake ketengsia bangke pirthia long kache thangpluk coronavirus ake sopen ke pajok jiaphan kadu kawea bang phubang phiatum sitami vaccination and pen alang litumakai jok un lapen kadu kawea bang phubang phiatum sitami vaccination KNH jiaphan choning ripon Lapen alang litumpan chingwai chingsai amaya long kethan pona tengpen mohamaya constituency arlo dokmoka primary health center isido lapen sub center long proxido lapen prenipha inkorai siarni haladak vaccination center along isi health volunteer pu kesengdo lapen hadak arong along kadokawe volunteer atoma phan labang so program kachirap dunji lapen kepat chunji aphan chuning ripon Lapen EM lunsing teron ke manga tengpen koson si mohamaya longri scheme alang limit hang jungjung pen rat aphan bangso akerap mohamaya longri scheme pensi kipi do la so scheme bang nonangko kipi tang bang pharohini tangka suri CC pen pipon bomlo lasi kibang jilang arni tami la bangso scheme pen kidukke lak heme jangre lapen phusar phisara tuma phan EM lunsing teron mithang jungjung pen koson si mohamaya longri scheme pen pipon igjipu than pachini pon ini press meet ke bang alam thege la pulo je ini visual laso jun tv long na tham district pen isia nirdek do isi halo so nirdek ate ba tikini bangke nile tong laso program yes media juga di tv bangke nile to ketang tunggal lo je non 21 tarik mate pena Nilutong ladak nirdek ateng pen vaccination mate corona akiso pen ke jok manji lapen arong tin abang ko tinda jela so free dose salon sorkar pen kipi laso sorkar pen kipi ale katu wevenda laso non akijo pen kipi laso vaccine long arong tin abang tin apa ipon eji fansi je corona laso keso bangke isi first wave second wave mahalo no third wave ke bangi abang no lagi kitan laso kirim video isi laso ami tek to ko beta vaccination jete laso bimar pe Japan rayo jete alang itu alai jokun nasi kanto ko beta la vaccination and nahi kisi nile tumhan isi visual meeting along ne arta ki om tumhan la pente pinan ki do de au kordan to mandame para so ne sumar tumhan apa isu kenje tumhan ame so longri asuni tami apa tumhan pondoji la pente ako umame ke apena navidelo lapen itu kala rason kata bilo property lain amri aku samane asin longri asin pen plame maki hai nil to maiem lunsing terong pen alangi jum pen ke patran pon longri asin yang jadi pen alangi itu pon doji rasi non laso scheme juga di bangke bang haroi an ditandolo lasi kalau so forjai kami continuously do bomji kami labang nona to lang kay labang haroi ni Dong mukak pen by Song Terang Karbi Anglong News